My people, my people, hey, hey, una good morning o, good afternoon, good evening, good night, depending on where you are watching me from. Yes, if you are seeing me for the first time, my name is Joyce Anyanwu. Please, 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 guys, if you have been watching and you have not yet subscribed, please do me well to subscribe to my channel. I will really, really appreciate you guys. Thank you very much. My people, e don happen again. Yo, this Yo, na comedian master. Yo dey give us laughter, e dey make us, the comedy wey Yo dey add, you know, for this social media, e dey add, e still dey write. Oh my God, another one wey I come across today again. Hey, wey I bring come this table, Ikpakachacha. Yul Edochie. Hey, this man, I no understand. Why na frustration dey worry am o? Why na, I no just know. I no know wetin be this man problem. Do the right thing, e no wan do. Leave things to rest, e no wan leave things. Leave the sleeping dog to rest, e no wan leave sleeping dog to lie. Eh? Yo, what is your problem? I no fit talk say they no train you well. I no fit talk say the mama wey born you no born you well. I no fit talk am because I no know what is your problem. Wetin dey kokori for your head? Wetin dey waka for inside your head? I no fit just understand. Anyway, my people, see the one wey I bring come. Yo now, e dey order court say make court, since no evidence for the divorce, why court wan destroy im marriage? Make I read am, make una hear. Yo to me, since there's no evidence of second wife, lo so in your mind, e say no evidence of second wife, why court no wan still dissolve their marriage? You know, na somebody come talk am say, as him come talk like somebody come talk say, Yo, he come talk say, lo, so in your mind, you still, this thing stay na. He say, lo, so in your mind, you still believe that May, which is Mary, will ever take you back after all you have done? From her son, her businesses, to your trying to bring another woman into her business, making her leave it for you, to the money you started taking from her account, sending it to the intended wife family, to the time you both dance on her son grave, or is it the public show of shame you random to her? You random to her. Where is your mind? Do you think that you and Mary will ever lie in the same bed again? Or are you still in shock that she actually filed for divorce and mean it? I don't understand. If I was Judith, I could take it lightly. I couldn't take it lightly with you delaying this whole thing. Una hear na? Una hear wetin that person talk? Yo still dey go dey meet court, dey tell court say since evidence no dey, make dem leave their marriage alone. Why they wan still divorce them? Why they wan still dey cause problem for their marriage? Because he go court. I remember say he go court na go talk say there is nothing like second wife. Yes, he said there is nothing like second wife o. So this my, I just dey sweat for here somehow. Sorry for that. Say there is nothing like second wife. So make court leave their marriage alone. Make court leave May alone. Na him somebody come come out come tell am say, so in your mind you dey dream. For your mind you dey dream say as May dey so, May go just come back to you upon everything wey you don do May. Upon everything wey you and Judith Austin don do me, even up to the extent say you come dey carry me account dey spoil Judith Austin family, even buy car for Judith Austin father, wey be say Judith Austin brother na him dey drive that car now. So na wetin you want be that? You want say make come back to you so that you go continue to dey manipulate her, dey collect her money, she go dey work for you, you go dey use am dey sponsor Judith and her family. So that kind thing no go happen. So my people, I no know how true it is. If true true say Yul dey go, you know, say make court, the right court, dey tell the lawyer make e tell court say since there is no evidence of second wife, make court dissolve the case. Say they no get to dissolve, they no get to give them divorce. But I don't really understand. Abi, you know, well, you know say court na wetin person dey guilty of. Na wetin person use him mouth accept say yes, na him the court dey judge. But the problem be say all these things wey they dey do for social media, how somebody, how true, I don't understand the way law dey work o. Lawyer, people wey be lawyer, make una gist me, make una tell me how this law dey work. Because court go see evidence korokoro. You no marry me. You say you no marry me, but you get second wife, you get two children with me, and we dey live together. As what na? Yes, maybe you marry Judith traditional way, which is not recognized by court. So right now, you no marry me. You say you know, but we get children together and we dey live together. Court no get eye. These people, that is enough evidence to prove to court say you dey talk lie. That is enough evidence to prove to court say you no dey sincere to himself. Well, my people, my people, this your matter, I no understand. I no understand your matter. You no wan chop food, you no wan leave the food. I no understand. You don choose Judith, say na Judith be your life, na Judith be everything. Leave me alone. Go and sign divorce. You say you no dey sign divorce. Every day you go come here dey preach salvation. You go say make we go, if we get problem, make we go meet our ancestors, make we go village, make we go find wetin be our problem. You go still come out here say God dey talk to everybody, God dey choose everybody. You have to be in a quiet time for you to listen to God. You say you no get to sleep with somebody wife, that if you sleep with somebody wife, that na taboo, that na failure, that na setback. But you have been doing that. Well, my people, why na him be your problem o? As him dey sleep with person wife, why na it be the problem wey dey disturb am? Who know? Well, prophet don come out. Prophet go wetin he talk say, wetin say him be name, don warn am now say make him go do peace. So I no understand. And him too don talk say court should leave their marriage alone because there is no evidence of saying get second wife. Well, my people, my people, they be say na this month o, this month don dey go ending o. We never see you for court. We never see divorce. I no know wetin be the problem. Okay o, make una carry am go. I don raise my case. This your matter, eh? Sometimes I go dey look you like this, I go say e be like person wey they don swear for. E be like person wey they don curse. Yes. So, my people, my people, una thank you very much. If una don watch this video reach this time, abeg make una share, make una subscribe, and I go see una for my next one. Una bye for now.